Mungkinkah?
itu suara yang diabadikan oleh mereka mendengarkan dan diunggah ya di media sosial. Lalu apa sebenarnya suara ini nanti juga akan dibahas oleh para ulama dan juga dari peneliti 8. Tapi sebelumnya kita dengarkan kumandang azan suara sangkakala, namun merupakan kejadian alam. Karena pada akhir zaman pas mau kiamat itu ada tiupan trompet ya, sangkakala 2 kali dan malaikat Israfil. Tapi saya punya keyakinan itu tidak. Alasannya kenapa? Pertama, tiupan sangkakala dari malaikat Israfil itu akan didengar di seluruh dunia. Karena berlaku untuk seluruh dunia, dan begitu tiupan pertama semuanya mati. Tiupan kedua semuanya hidup kembali. Nah ini kan nggak ada yang mati nih. Dan lagi pula sangkakala itu akan didahului oleh tanda-tanda kiamat lain yang besar. Saya lebih cenderung, walaupun tidak bisa menjelaskan secara sains, itu suara-suara alam saja. Kepala Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional atau 8, Thomas Jamaludin menyangkal kemungkinan bahwa suara sangkakala yang sedang ramai dibicarakan berasal dari luar angkasa. Ya, menurut Thomas Jamaludin, suara tersebut pasti berasal dari bumi karena suara hanya bisa menjalar melalui medium udara. Gelombang suara itu bisa menjalar kalau ada medianya. Dalam hal ini mestinya udara kalau itu di ruang terbuka. Sehingga dugaan bahwa itu dari luar bumi atau dari antariksa itu tidak mungkin, karena jelas di luar bumi itu atmosfernya sudah sangat tipis atau tidak ada atmosfer, sehingga tidak mungkin itu berasal dari luar bumi. Terus kalau begitu sumbernya dari mana? Nah ini yang kemudian memang menjadi misteri. Dan bisa itu dari suara alami, tetapi juga belum diketahui apakah sebetulnya interaksi angin dengan kondisi setempat, tidak tahu apa penyebabnya. Jadi itu mungkin saja, atau kemungkinan lain adalah dari perangkat-perangkat buatan manusia juga. Apakah itu perangkat penelitian atau mungkin dari industri atau dari aktivitas manusia yang lain, barangkali saja. Ya, pemirsa, kami akan segera kembali dengan informasi terkini dan menarik lainnya. Kami harus jeda sejenak, kami akan segera kembali. Tetap bersama kami di Kabar Petang.